Halo guys, seperti biasa, konten Bella kali ini Bella mau dubbing. Tapi dubbing kali ini Bella mau coba bandingin suara Bella dengan yang ada videonya. Belum masuk ke videonya, aku mau bilang nih, ini konten hanya dubbing ya teman-teman. Jadi kalau nggak mirip 100%, aku mohon maaf ya, karena ini dubbing, bukan voice actor aslinya. Jadi jangan ada lagi yang komen suaranya nggak mirip. Aku itu cuma dubbing ya teman-teman. Aku itu cuma menghibur dan nggak bisa 100% sempurna seperti yang kalian impikan. Oh iya, di sini aku juga udah ngirim email atau permohonan izin kepada tim Wow Animation pembuat film Agent Ali. Nah, jadi aku udah izin ya teman-teman. Oke, mari kita masuk yang pertama. Ali, macam mana rasa pakai iris? Ali, macam mana rasa pakai iris? Kamu bisa silat? Ayo kita lihat. Siapa lebih jago? Kamu bisa silat? Ayo kita lihat siapa lebih jago. Apa agenda kau sebenarnya? Apa agenda kau sebenarnya? Dia tetap lemah dan akan menyusahkan bila kita pergi misi. Dia tetap lemah dan akan menyusahkan bila kita pergi misi. Jadi, kau ingat sebab kau anak general? Kita orang semua kena dengar. Jadi, kau ingat sebab kau anak general? Kita orang semua kena dengar. Ni ke iris? Nak cuba boleh? Ni ke Iris? Nak cuba boleh? Saya Iman. Saya Iman. Rizwan, dengar dulu. Tolong selamatkan aku. Rizwan, dengar dulu. Tolong selamatkan aku. Kamu ni memang lucu, Ali. Kamu ni memang lucu, Ali. Kenapa semangat sangat nak kejar aku sampai sini? Kenapa semangat sangat nak kejar aku sampai sini? Mama memang dah tak ada, sayang. Mama memang dah tak ada, sayang. Ali, tak nak hilang Mama lagi. Ali, tak nak hilang Mama lagi. Oke guys, itu dia beberapa contoh video yang coba Bella dubbingin. Maaf ya teman-teman kalau nggak mirip karena ini Bella cuman ngecoba dubbingin doang. So, terima kasih sudah nonton video ini sampai akhir. Bye!